Hilai muna Pasaltha Khupminthang ruong inthla liam dinga hung hai popo, JPO mingin chibai kahin buk cheu ni sin la. Mihem ei dit dan ani ngai no a. Voisun khom hin ei unaupa Pasaltha Khupminthang hi ei inthla liam ding hi ei hriet no a. Chulai jinga chun JPO tienga top leader sai khom tulna leiin an lo injin vong a. Hilai hin a lubok hei ding ati, keini a hnuoia mi ei kan um a. Nakita Kim in ati, Kim tienga ei hotupa na tieng khan ei top leader po tulna leiin an injin ani. Voisun Khupminthang thina hi JPO chun poi kan ti a. Chu rul rul chun thalai hai ta dinga incha nom khom kan nei sa nghal ani. Tuta KSO tienga ei thuitu hai nan hung hril tak ang khan, Meitei hai hin mi that dem dingin open challenge an mi tho lai a. Hilai Tuithaphai a Lamka ei zalen talu khom hin en ching a tulin ka hriet ani. A duty hai ta ding khom a na um khopin hilai bun nei zalen a. Traffic jam rak rak in ei tlan a. Duty so vai va sia an ni hai ta ding ei ngaitu ngai nom ani o ti ding khopin ei zalen ta a. Meitei hai chun an MLA hai ni sin la an thuitu hai popo in Kuki hai that dem ding tin an pung jing lai. Eini, ei sunga ei la hei in se khe ka ni chu. Organization chik tete, pawl chik tete, ei in se khe, ei in se khe sungin. Hingin ei pasaltha hai, volunteer hai tlawmngai hai, an mi that pek jing ding ani. Tu in se khek na hun an ta non ni. Voisun Khupminthang thisen le pasaltha fe ta hai popo mingin fielna ka nei sim nom chu. Pawl chik tete mingin hilai in, in se khek, in se khek ta nong ei tiu. Ma chong ei hit di mo. Ei a hi khom um ei ta. Ei in se khek a, a leader ei in chu mani im, ing ni ma in chu ni. Hilai mun ei na sunga ei in khel, ei in khel a, ei ral dona le, ei ral vengna hrim hrim ei ngaitu non ni ti. Ka i fiel nom cheu chu tuin thil dang ing khom ani no, leader a mani, nina mani a tul no. Ei ram ei veng hi mangai. That rem dingin an mi vau jing. Ei ral hai chun chu. Eini chu hilai hin, eini sunga, ei in vau, ei in vau hin, ram ropui tlung nong ei ti, ei ti nom ani. Hing anga ei che ding chun three bills ei repeat ding ani. Chung an lei chun voisun in JPO mingin fielna ka i sim nom chu. Tu pawl kha pawl ti um lovin, ITLF a in khai khomna ni angin, ei duty na mun senga. Thanem ngai deu in fe ngai tiu a in se khek lo in, ei duty tho ngai tiu a, a duty lo hai in, duty hai suk phurna ding, thangpuina ding, an hlimna ding ngaitu ngai tiu ei hei ti nom ani. Voisun in ei pasaltha Khupminthang a thisen hi, a thon in lung non ei ti lak ani. A thon in ei in lungtir jing ani. Pasaltha fe ta hai thisen kha, a thon in lung non ei ti ei khek lak a, ei in lungtir jing ani. Ing lei nam, eini sunga in remna um no. Mani thu seng ei mang. Mani pawl seng, mani hnam ta seng ei mang. Hing hai popo ei sim lo chun, ei pasaltha fe ta hai popo thisen kha, a thon in a lung ngei ngei ding ani. A thon a lung nona ding chun voisun in a thar in thangkhom no kei tiu, ei thangkhom jing lai kham in, ei thangkhom, a hming in ei thangkhom, a tak tak ei thangkhom no ni. WhatsApp group a sun ni tla ka in sel pe ei um. WhatsApp group a le men chun in sel in sel ta no ro. In hil suk ding khom um le WhatsApp group an tokin. Hilai hin a tak a hin, ei thei topin thang la thar ei tiu a. Zo United hnuoia in khaikhom ei ni a, Tuithaphai Lamka chun chu ITLF hnuoia in khaikhom ei ni a, ei leader hai thu ngai ei tiu a, mani kei kan in ti lovin, ei renga, ei hmel ma, ei ral hai, Meitei hai, ei do tlang theina dingin, ei lungril hai sim thar ei tiu tin fielna ka i sim nom ani. Pasaltha Khupminthang, a nu pak hnuoia um khom ni ta lo ani a. Voisun in social media le news a khom an cover tho leiin, ei nau hai hi an ni, meithai an ni mo. Chulai chun ei nau hai duty khom ei dil suk ngam lo hai kha ngaitu ve ro. Nu le pa hausa tak tak, hausa lo khom ni hai sin la. Ei nau hai duty ding ani chun chun sun lam ei sim rui mo. Hi, en in la voi jan ya, voisun a ei tha lim tak hi. A nu meithai ani chu. Chung an lei chun tuin thalai tamtak frontline khom la mu ve lo, duty a khom la suk ve lo hai, har thar ei tiu a. Pasaltha fe masa hai thisen san bek khan, thang la thar ei tiu, ei do hi, ei ral do hi, ei ne no chun chu, ei ram hai popo, ei ro hai popo, ei chan tho tho ding, chung an ei lei chun, ei hun, ei hringna, ei poisa hai le, ei thil nei popo hai, Meitei hai ro mang ne chun in do lo in, chan ngam in thang lang ei tiu tin, voisun in remchang tak, hun ei nei leiin, Pasaltha Khupminthang chunga, JPO in fielna ka nei sim nom cheu chu, ka i hil ni sin la.